Pero vamos adelante, ¿ya? Bueno, a ver, chaypaq kichaykurusunchik, invitamuykichik, a ver, Hebreos capítulo 9, 27. 9:27. Maypi tiyasqaykipipas kichaykuy, ama yanqaqa parlakuychu. A ver, carro ukunpi kaspapas, señora autoridadkuna prohibiykuwanchik, bajuchallapi, bajuchallapi, kachkanmi reunión nispa. Bueno, tenemos que también sujetarnos porque Dios dice estableció las autoridades terrenales. Y tenemos que sujetarnos también. Ima libropim nimuni? Tarirunkichikchu? Manam kanchu madurez espiritual, hermano. Y chaymi wakinqa, hermanos, palabra exhortaptin piñakun, Pastor León qaqchakunmi, manam kayna, manam ñuqachu qaqchasaykiqa, sino kikin Diospa palabranmi ñuqanchikta exhortawasun. Imatataq ruwasun? Tiyaykuspachu hina tiyakusun? Hayka watayuq evangeliotaq kachkanchik? A ver. Leenanchikpaqqa riki sayarinam. Mana leey sayachaqpas sayarinam. Chaypa sutin reverencia. Huk palabrapi respeto, por respeto, porque esta palabra es sagrado, es palabra de Dios. Leeykusaq. Y de la manera que está establecido para los hombres que mueren una sola vez y después de esto el juicio. Yapaykusaq. Y de la manera que está establecido para los hombres que mueren una sola vez y después de esto es el juicio. Tiyaykuy. Yuyaymanaykuy. Qam niykuwaq kay tutamanta, papay, palabraykita entendichiway. Runaqa naturalmentellaqa manam entendiwaqchu. Imamantan kay verso riman? Ima juiciomantam riman? Juicio de trono blanco es otro. Juicio tribunal de Cristo es otro. Juicio de trono blanco se lleva aquí en la tierra. El juicio tribunal de Cristo no se lleva en la tierra, se lleva allá arriba. Pero ¿para quiénes es, pastor, este juicio trono blanco? Pipaqtaq. ¿Para los pastores? ¿Para los evangélicos? ¿Para quién es este mensaje? Wakinchikñataqmi utilizachkanchik, hermanoykuna, kay segunda a los Corintios 5:10, porque es necesario que todos nosotros comparezcamos ante el tribunal de Cristo. ¿Para qué? Para cada uno reciba según que haya hecho mientras estaba en el cuerpo, sea bueno o sea malo. Chayllawan ñuqanchik nichkanchik, yaw chaymansi qalaycha y risunchik, pastorpas, diáconopas, evangelio, mana. Chayqa hukmi. Trono blancoman, ¿sabes? ¿Para quién es este mensaje? Este mensaje es para los que no quieren recibir a Cristo. Señorninchik mana chaskikuqkunas chay trono blancoman rinqa. Kunanqa, a ver, la palabra está predicado. Kay vecino tal vez, ñuqa católico kani, kuti niwan pastor, ñuqaqa católico kani, abueloymanta hasta tulluy todo católico kani. Entonces, si chayna kanki tulluy todo, abuelo y todo, lago de fuegopim qam tiqtinki. Chay Dios mana palabran Señorta, hermanos, Salvadorninpaq chaskikuq runam, hermanos, huk kutillata wañuruspanqa manaña primera resurreccionpaq, hermanos, arrebatamientopaqqa kawsarimunqachu, sino kawsarinqa pal juicio final. Chaytan kay texto Hebreos rimapayawachkanchik. ¿Cuántos hoy en día los jóvenes no quieren? Ana, ñuqa jovenraqmi kani. Sipas kani, Maychik futuroyqa. Kunachallanmi tukuramuni, graduakaramuni, ñuqa kani ingeniero civil, maychik futuroyqa. Icha machuyaspayña riyman. Analfabetokunapaq, taytakukunallapaq, mamakukunallapaqmi evangelioqa. A ver, tarde rayo hapirusunki. Manam chay rapto nisqaykipi hatarinqachu haya, juicio finalpaqña hatarinki, Dios Tayta juzgasunaykipaq, Dios Tayta ninaman churasunaykipaq, lago de fuegoman churasunaykipaq. Chaytachu runa munan? Pero wakinqa mana acuerdochu. Mana acuerdochu. Como sea quiere ser hijo de Dios. Y muchos dicen, hermanos, llapanchikmi Diospa churin kanchik. Borrachopas Diospa churin, suwapas Diospa churin, adulterio kaq Diospa churin, fornicario, maypitaq nin Diospa palabra. Todos los que nacidos en espíritu, en agua, son hijos de Dios. A su nombre, iglesia. Y a su nombre. Hayka joventaq kaypi sipakuna, machuña kanki, wawaykikuna kan, ni bautizakuyta munankichu, no quiere recibir a Cristo. Si tarde paqarin watanman kay killa wañurunki, manam arrebatamientopaq kawsarimunkichu, aunque cielomanta to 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 nispan trompeta waqamutinpas manam rikcharinkichu, qamqa rikcharimunki, hermano, juicio finalpaqñam, trono blancopaqñam, chaytam runa por su rebeldía suyachkan. A su nombre, iglesia. Y a su nombre. Y si qam kachkanki chayna mediocre, chiri chiri. Igual. Chayta niptinmi, Pastor León, chaynata nin, mana ñuqachu nini, hermanos. Manam cieloman cualquier, hermanos, runachu risunchik, hermanoykuna. Wakmanqa chuya una iglesia, hermanos, sin mancha, sin arruga. Risunchik limpio, chuya, al cielomanqa mana yaykunchu ni cualquier basura, hermanoykuna. Ningún sucio ingresa al reino de Dios. Pikunapaqtaq mas kachkan kay mensaje? Evangelio kachkaspan kutikuq runapaq. Evangeliomanta kutikuspa runa imaynataq kawsan? Evangeliopa contran. Pastorpa contran, ministropa contran. Palabrapa contran. Ñuqa wakna pastor kaptinmi, wakna ministro kaptinmi, wakna evangelistakuna kaptinmi, ñuqa kutikuni imapaqtaq wakpi kasaq. Huk kuti chayna kutiq runawan tuparuni. Hinaptin pastor qam predicashkaranki chaynata. Kanaq catolicoñam kakuni pastor nispan niwan. Manam ñuqapaq catolicochu qamqa kanki. Nis imataq kani pastor nispan niwan. Qamqa anticristom kanki nini. Ñuqayku ukupi kachkaspa lluqsikunki. Eras de nosotros, ahora no eres de nosotros. Biblia nin anticristo ñuqanchikmanta lluqsiq warmipas qharipas. A su nombre, iglesia. Y a su nombre. Así dice la palabra. Chayna kutikuq runaqa manam chay ñuqa mana chiki Bibliapi kanchu chay arrebatamiento, pero ñuqanchik ninchik rapto hamun. Chaypiqa chayna clase runaqa manas hermanos kawsarimunqachu. Kay Hebreos qillqapi rimapayawasqanchikman hinas, hermanos, huk kutillata wañukuspaqa hasta juicio punchaw chay maypi wañusqanpi puñurayanqa. Aychanchiki, pero almanqa maypitaq kachkan? Cementeriopi. A ver, niwaychik. Kusikuypi. Paz descanse. Borrachotaq nikunki, paz descanse. Ya está en la presencia de Dios. Mana bautizadopas, presencia de Dios. Pitaq chayta engañaruwanchik? Mana iglesiaman riqpas, presencia de Dios. Mana kasukuqpas, presencia. Maypitaq nin? Huk punchawmi juicio, juiciopi, hermanos, entregawasun, mañawasun cuentata desde nacesqaykimanta kunankama. Manam palabrachu. Qam nichkanki escaparusaqmi ñuqaqa. Ñuqaqa wañuruspaqa mana hatarimusaqchu, munanki mana munanki Señorpa presencianmanmi cuenta entregananchikpaq sayarimusun. Amam piñakunkichu. Ladoykipi kaqta ni, amam piñakunkichu wak runapaq niya. Ñuqapachu manam kay palabrayqa. Ñuqaqa soy vocero. Soy un instrumento de Dios. Pero muchos ñam ñuqawan piñakuchkan. Yanqalla huk hermano niwachkan, Pastor Leonmi mana munanchu Santiago kaptinpas hawakaramunayta, pelota kaptinpas wak hawachallamanta hawakamunayta. Pero maypitaq nichkan, chaymantaqa manachu arrepentikunchik? Chayna runa crees que hermanos va a ir al arrebatamiento? Chay rirunqachu chayna runa tribunal de Cristoman? Chayna warmi rirunqachu tribunal de Cristoman? Manam. Si qam chayna kanki, dale, gracias papá, ñuqapaqmi kay palabra. Llaqllaway papay. Dios palabranqa iskay filo espadas. A su nombre, iglesia. Y a su nombre, alábalo al Señor. Mejor clarota willanakusun imapaqma. Imapaqmi yan engañasayki ariki hina chayna kawsakusunchik. Kukata akustinchik hina kawsakusun. Runaq kusikun. Hina tradicionkunata, costumbrekunata ruwakustinchik hina kawsakusun. Kikillanchikmi chayna kachkaspam riki kikillanchik wanakusun. ¿Acaso wañuq karupichu kachkan? ¿Qué tan tarde el rayo si esto akway volanterachisunki, puyterachisunki? Imaninkitaq Dios Tayta? A pesar kunan punchaw palabrata uyarichkaspa. Tal vez kunankama mana yacharankichu. ¿Cuántos alaban al Señor? Entonces, manam kanchu qampaq, hermano, remedio kutikunaykipaq qanqa promesata ruwakurqanki Señorwanqa haykapkama carnaval chayamunankamaya wañunaykama nispataq pitaq qamta obligasuranki? Hinaspaykitaq qamqa aychayki hakuchik Santiagoman niptinqa chayllapi qunqarunki promesaykita. Hinaspa evangelio contranpiña kachkanki, pastor qaqchaykurunki, hinaptinqa piñakusqa purichkanki, resentido purichkanki. Pastorpachu palabra? Evangelio del pastor. Examinakuya. Pikunapaqtaq kay palabra? Diospa palabran rechazaq runakunapaq. Kunan nichkan, manachu chaynachu palabra. Ama rechazaychu. Ama rechazaychu. Gracias, papá. Amén, Señor. Kunanmantam wanakusaq. Evangelio hina kawsakusaq. No importa chiqnikusunkipas. Apostolkunata imaynanpitaq sipirqa? Por declarar la verdad a Jesucristo, porque lo crucificaron. Chiqap nisqanrayku. Y chaynam, hermanos. Uy, Pastor León, yaqachu chayna kawsachkanman? Icha pelota qatikachakuypas purichkan. Wakinninqa mana riqsiwaqniyqa nichkanki. Imata ñuqa predicayman ñuqa chayta ruraspa? Sería un gran mentiroso. Qam nisunki wanakuy, palabra de Diosmi. Y si qam rechazanki, manam raptopi rinkichu. Kawsarimunkiqa juicio finalpaqña. Qamta nisunki ofrendakuy, rechazanki. Qammi kay trono blancopaq kawsarimunki. Manam tribunal de Cristopaqchu. Qamta nisunki diezmakuy, qam rechazanki palabrata. Manam arrebatamientopi rinkichu, sino trono blancopaqmi kawsarimunki. ¿Acaso runapa palabranchu? Es palabra de Dios. Hasta llakuykuy. Amañam tradicionkunata, costumbrekunata kuyankichu. Pero imaynata runa kanchik? Matrimoniopiqa igualito del mundo. Pastorqa siqakuykun warmin hapikuykuspa. Diaconokuna, ex pastorkuna kuchita muyurichikunku. Kuchipa sombreroruyuqraq, linteyuqraq, manzana kanikusqa. Entonces, ¿cuándo vas a arrepentir? ¿En el juicio final? ¿En el trono blanco? ¿Dónde dice la Biblia vas a amar tradiciones? Si nosotros hacemos y estamos rechazando la palabra, Dios dice, arrepiéntete, las cosas viejas pasaron. A su nombre, ahora son cosas nuevas. Chayna clase runakuna, chay tribunal de Cristo van a wak cielopis kan arrebatamiento. Hermanos, tukuykun arrebatamiento, tribunal de Cristo, chaypis, eso sí, mana juicio chayqa, sino juicio de los redimidos, juicio de los siervos que han ganado almas para recibir recompensa, para recibir premio. Pero en el trono blanco va a ser, hermanos, el juicio sentenciado para, hermanos, para el lago de fuego ya. Chaymantan riman kay Hebreos. Amén, hermanos. Si manam yachanchikchu haykapiya Señor kutimunqa. Haykapitaq kanqa, hermanos, rapto. Qamkuna yachankichikchu? Mana Bibliapi kanchu. Momento a otros hamunqa. Suwa hinas hamunqa. Pero si hamunqas. Hamunqas. Pero imatataq iglesia rurasun? Hina purikuchkasun aychanchikpa munayninpi. Tusukustin, pastor, chayqa mana tusukuychu, danzachkanitaq. Warmikiwan aysarikus matrimonio, chay danzaychu. Danzaychu chay, a ver, niwaychik. Mana chayqa danzaychu. Chay aychapa munayninmi. Si qam chayta ruwarqanki, kay punchawya Señorta ni, perdóname, Señor. Perdonaykuway, papá. Gaseosatachu urqukaran? Ya, manachu mundopi cerveza chis, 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 chis nispa muyurchi. Chaynaraq gaseosatapas chas chasyachi. Churaykun chawpiman, chaypi muyurichkan, paykunamanta danzachkansa. Lo que se llaman ministros de alabanza, ahora que son salmistas, a la izquierda, a la derecha, donde ellos también van a dar cuenta. ¿Dónde dice a la izquierda, a la derecha, hermano? Maypitaq nichkan? ¿Cuánto dice amén? Ama chayta ruwaychu. Ama ruwaychu. Yo tengo dos hijos, no lo hice. Han pasado su matrimonio. Yo respeto a Dios. Qayna padrino hamuwan pastor kay watapi, qayna watachu. Pero niykuni manam kaykuna kanqachu ñuqawanqa. Y si chaynata mana munankichu hinaptinqa kay punkuy kachkan hanaypas uraypas vayan si nomás. Hanaq padrinokunapa hayka kuchitata apamuwanki chaypi tususunchu. Orquestatapas hinaptinqa manaña ala Diospa agradasqañachu alabanzaqa. Waynukuna imaynatañas manañam entendinichu realmente ñuqa. Hinaptin kusisqa runaqa muyurikun, makintapas huqarinraq. ¿Y por qué no lo hacen acá? Porque tinyata hinaraq aparun, tin, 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 hina chaynaraq purikunku. Hijos de Dios, ¿verdad? Imata ruwas? Kaqay palabra. Dios kay palabrataqa, hermanos, qillqarqa qamta kuyasuspayki, mana malo kaspanchu. ¿Cuánto dice gracias, mi Señor? Sí. Kaqay kawsasqaraq ñuqapas kachkani. Tayta Dios rimapayaykuwachkan palabrata ñuqatapas. Amaya chaynata ruwasaqchu tribunal de Cristoman pasakunaypaq. Si mañana. Pero manataq pastor hamunchu, haykapitaq kutimunqa? Ari, manam kutimunchu. Ñuqapas warmaymanta uyarini, Cristo viene pronto, Cristo viene pronto, mana kutimunchu. Pero no esperes, hermanos, el arrebatamiento, sino Hermano, espera, que un pajarinllapas hamuchkanman hina. De repente suyachkasqayki, wañuypas hapirsun, pero hina vidayuq wañurunki. Manañam solución kanqachu. Kananqa eso sí kaqay solución kachkan. Haykataq niwan, gracias papá, kunanmanta rurayta qallaykusaq. Aunque familiayña chiqnikuwanan kaptinpas, aunque taytayña mamaykiña chiqnikusunay kaptinpas, hazlo la verdad como hijos de Dios. Amén, hermanos. Ñuqapa familia ima autoridadtapas ima tradiciontapas ruwakun, propio paniyman rinichu kaya. Y manam invitawanchu, sabes que le voy a rechazar. Mejor manaña invitawanchu. Manaña. Imaman ñuqa risaq, imatataq chaypi ruwasaq? Sabiendo la palabra, imata ruwasaq? Tiyaychallam tiyanki, hermanito, ima niwanqataq? Antes na kuka hachuytapas chuqachiwan, chumchichiwan, miyaku, usya chaypaqchu Diospa churin kani? O para predicar la palabra, para predicar de arrepentimiento. Hoy tanto así estás, pastor. Quiero obedecer a Dios, quiero agradar a Dios en vez que agradar al hombre. Eso dice el apóstol Pablo, a su nombre, iglesia. A su nombre, alábalo al Señor. Icha qillan qillanlla qan sirvikuchkanki Diosta. Chaykunapas manam rinqachu. Arrebatamiento. Suficiente perderunki. ¿Qué tal mañana, hermano, arrebatamiento karuchun? Chay rapto del Señor nisqan karuchun. Aptuchu kachkanki rinaykipaq? O algo falta. Imataq kachkan? Algo falta. Sin arruga está limpio, está vuestro corazón. Y ya todo, ñuqami piensani, hoy todo mi juventud estoy entregando al Señor. Y si al final, si yo le pierdo eso, mejor si joven kani, ima, pipas purikamuyman karqa, llaqtan llaqtan purikamuyman karqa, fiesta en fiesta purikuyman karqa, kay aychaypa munasqanpa qunchukaramuyman karqa. Ninaman rinaytaqa. Pero Dios qayaykuwanchik, chaypaqam piensayku, ama yanqachu kay para uquwasqanchik kachun. ¿Cuántos alaban al Señor? Chayna clase runakunam, warmikunam, jovenkunam, sipaskunam wañukuspanqa juicio punchawpaña hatarimunqa juzgasqa kananpaq, sentenciasqa kananpaq. Chaymantaqa manam pipas hurqusunkichu, ni esposoyki pastor kaspanpas, ministro kaspanpas, obrero kaspanpas, profeta kaspanpas, ni warmita ni qharita, hermano, manam pipas hurquwasunchu. Kunanmi eso sí kachkan, hermanos, abogadonchik que se llama Jesucristo, hoy te puede sacar. Kananmi eso sí, mientras vivo hay esperanza. Kunan simikiwan niwaq taytallay, kayqaya kaypi kachkani, hinallam kay aychay kachkan, perdonaykuway. Dios es justo para perdonar. A su nombre, iglesia. A su nombre. Alábalo al Señor. Vamos a leer Apocalipsis 20:12. Ratollapiña, porque ratolla horaqa kachkan, manam aypawasunchu. Hinalla patallanta rimaykamusaq. Willaykusqaykichik. Apocalipsis 20:12 y 13 dice: Vi a los muertos grandes y pequeños de pie ante Dios, y los libros fueron abiertos, y otro libro fue abierto, el cual es libro de vida, según sus obras. Palabra de Dios. Apóstol Juan si qhawasqa revelación limpi, chaymi nin kaynata, chaymantam rikurqani, hatuntapas, taksatapas, ñawpaq wañuqtapas. Paykunaqa Diospa qayllanpi sayachkasqaku, hinaptinmi librokuna kichasqa karqa. Librokuna kichasqa karqa. Qillqasqanman hina, hinaspa imam ruwasqanman hina, wañusqankuna juzgasqa karqaku. Mama, a ver, hayka watayuq kachkanki? Hayka wata nacisqaykimanta, mana chaypaq evangelio kasqallaykimantachu. Nacisqaykimanta imatataq ruraranki? Imatataq rurachkanki? Diostachu agradachkanki? Icha runatachu agradachkanki? Aychaykitachu kusichichkanki, Diostachu kusichichkanki? Chaymi apóstol Juan qawasqa hatunmanta taksachakama. Grandes y pequeños significa de toda clase, de toda condición, sea anciano, sea joven. Machu runatapas. Pelo blancokunata, papá, tawnachawan, tawnachawan puriqkunata, mamá. Qam kanankam imaynata kachkanki? Hinalla caracterniyuq, hinalla geniochayuq. ¿Hay cambio o no? El evangelio es cambio. Imaynata comportakunki iglesiapi? Imaynata wawakunawan comportakunki? Y si ñuqanchikpa comportamientonchik mana allinchu kanqa ante nuestra familia, ante nuestros hijos, ante la iglesia, ante la sociedad, hermanos. Si ñuqanchikpa mana cambio kanqachu, juicio finalpim kasaq juzgasqa. Qam nichkankichu manam pastor qawawanchik tusuramunichu. Familiay kaptinchu hukllaman qullqita quykuptiy cervezata rantiykun, manam ñuqachu. Chayta seguro Diosqa mana qawanchu. Tayta Diosmantaqa manam ni pi escapanchikchu. Allá hay una filmadora que se llama el ojo de Dios. Manam chaymantaqa ayqinkichu. Manam ñuqapas ayqisaqchu. Imayna kachkan chaypi ancianokunata qawasqa. Ancianachakunas chaypi sayachkan. Enteron kay allpa pacha mundomanta, enteronmanta sayachkan aqo hinaña. Colanpi están esperando su turno. Kunan yuyayari. Icha llulla karqanki, icha problema maskakuq karqanki, icha quejakuylla maskakuq karqanki, icha wawaykikuna rakiy munaqlla karqanki. Willakuy Diosman. Qam ni papay kay palabrayki quebrantachun sunquyta, cambiachun kay palabra, kay palabraykiqa medicinam. A su nombre, iglesia. Y a su nombre. Allinchu kachkan. Palabra de Dios, hermanos. Jovenkuna, jovenkuna pues kachkasqas chaypi. Ñuqayku predicaniku ya jovenkuna wanakuychik, arrepentikuychik. Pero imaynata ñuqayku jovenniyku kachkan. ¿Está en la obra? ¿Hay temor a Dios? ¿Asisten a la iglesia o no? ¿Crees que a nosotros también va a pasar por alto? ¿Creenchikchu? Entonces nosotros queremos evangelizar a los jóvenes. Primero, en nuestro Jerusalén hay que hacer nuestros discípulos. A su nombre, iglesia. A su nombre. Alábalo al Señor. Joven señorita, qam kachkawaq de repente mana bautizasqa. Kay killa hamuq kay wata tukuyta wañuy hapirusunkiman. Ama sueñoyllapas sueñokuyñachu, amaña piensayllapas piensaychu, mana Diospa qayllanmanqa chayankichu. Kay palabra qampaq kay punchaw hamurqa. Y si qam realmente Diospa kasqanman chayayta munay, obedezca la palabra, no rechaces, dígale, quiero bautizarme, quiero ser hijo de Dios. Quiero llegar a la presencia de Dios. Manam sentenciasqa kayta munanichu. Manam waqayta munanichu. Manam tayta mamayki defendiyta atisunkichu. Manam pastorniki defendiyta atisunkichu. Solo hay Jesucristo. Jesucristo vino, hermanos, a buscar todo lo que estaban perdido. Qam kachkanki enfermo, Dios te puede sanar. A su nombre, iglesia. Y a su nombre. Alábalo al Señor. Wakin mana aceptan, mana bautizalla bautizakullaymanchu. Ñuqam tantiyakuchkani. Wañuruspaykim ninapi pisakunki. Chukchayki chutanki. Chay rico runa hinaya, rico runa mana ninapi rikaruspa Lazarota qawarun. Hinaspa qayakun, Padre Abraham, siminpa hasta kay linlikam llikikunankama qayakun. Kunanmi susiy qayakuruwaq kayman hamuspayki, pastor yanapaykuway. Amaña ñuqapi creeychu, Señormi qurqa donkunata, talentokunata, ministeriokunata. Qam creewaq kay maki sanador kasqanta, sanoyarunkim, librem kutikuwaq, porque Dios da don de sanidad a sus hijos amados. Abogadonchik Jesucristo kachkan. Chay wañuymanta hurquykuwananchikpaq. Ama conformakuychu. Oy, ñuqaqa kani bautizado, ñuqaqa kani pastorñam, ministroñam kani. Ama conformakuychu, manam chaywanqa salvakusunchu, sino palabranta cumplispa ruraspa. ¿Cuánto dice amén? Wawakunapas kachkansi, hermanos, wawakunapas chayanqas lago de fuegoman. ¿Creenkichu wawakuna rinanta? Wawakuna, hermanos, 4 años, 3 años, chaykamaq kachkan. Mana uso de razonnin kanchu. Mana allin piensanchu. Kanmi ñuqapa nietochay kachkan, willkachay kachkan. Chaymi, hermano, tutamanta sapallan hatariramuspa zapatot churakaran huk lawnin winkuta, huk lawninman winkuta. Chaymi inocente. Paykunapaqmi eso sí, reino de los cielos. Amén, hermanos. Pero kanqaña uso de razonninpi, kanqaña 8 años, 9 años, 10 años, también ellos no se salvan. Ahí está el apóstol Juan dice, y visto también a los niños que estaban ante ese trono blanco. Yo he visto. Papaymi karqa, hermanos, rezante, catequista mayor. Chaymi libronkunata wañumuspan, hermanos, pastor kachkaspanpas chayta guardasqaraq leenaypaq. Hanaq pacha ñanta. Y chaypim, hermanos, tarini wawakuna infiernoman chayarusqa wawa warmi charaq ari charaq tanto wawakuna chayaruspansi waqachkan kaynata nispan, uyariway tayta mama. Taytallay, Dios nillay, manam ñuqapaqa ima huchay kanchu. Huchanqa tayta mamaypam, autoridadkunapam, pastorkunapam, mayorniy kaqpas mana uñallaypi corregiwasqanmanta, mana palabran yachachiwasqanmanta, mana iglesiaman pusawasqanmanta, manam ñuqapaqa taytay huchay kanchu. ¿Quién los pitaq culpable kachkan? Los padres. Tanto wawata pusaramunki. Sapallayki fiestaman pasamunki. Wawataqa dejaramunki uywawan wasi cuidaqta, wallpa cuidaqta, quwi cuidaqta.